Ndo, rangu mwando utadji. Rirenge anzima, amba relewa Azali zanzima zahe, relewa amba Azali pvahanu atsaha pvelehe ntsi. Relewa amba unu tsi mtru atso kubali o mahadisi, au ntrini, ntrongo atso kubali umoja, atso kubali nguvu, yaani force. Force nde ya humtowa harumwa yezi. Wasi MDC, izi ntrongo rizifanyao rangu ze assises, ta hupara leo. Karaparo djifanya illusion. Rakentsi harumwa hukamba ritsaha rifanye délégation yende yaone fulani au fulani. Non, wasi utsaha nde zindzia za wasi, utsaha rumtowe Azali ha nguvu. Na iyo ntsi irongowa ha wadhwiha. Welewa, karisi djifanyia mtrini tsi zile cinéma, tsi zile. Ha namnadje? Mauri tsikia, mauri juzi, tsi zangu nde Abdallah Agwa, korongoa amba pvale, au tsi zangu le deni, amba pvale, pvwa wantru, opposition, CNT, wasaha, wa négociation, djau, djau. Non, wasi relewa mwanadamu. Karitso menya wakati watru, amba rina mahadisi, au risifikiri, amba pvala atsoka harumwa ndzia za upole, afanye amba adiscute na Makomori rimwelewa. Donc, nyinyi, hadafu yahanyu, ngapvo ndo mbio, sha mtowa Azali, harumwa ezi, hakinvu, sha tsi mahadisi. Harumwa nguvu. Na kaka rashinda ire ifanya basi. Risi be, na wasi, risi zirongoa leo ha upvenufu. Amba Azali, risi rongoa 2021, au djau be wasi. Na kade pvasani, na kade 2021, na kade 22, na kade 23. Wallahi, maana, ufudjara ufanye Komori, uka usina beya, karaparo ona, wala ka urtso uswamihi. Msifikiri amba, waye ajua iyo, donc, tadji, wasi karitsaha masuala ya ukamba pvale, karafanya djau, masuala ritsahao, na kamtsamurdzise, ntrongo ritsahao, na wananyasi, riwana wembwa na ini, riwasuka pvwadzima. Riwasuka pvwadzima, ripve uso i dictature ini, ritowe ha nguvu. Be tsi kaitso lawa ha mahadisi na djau. Nde imana, rimba wa Azali. Ba, engu wafiki. Zo rais wa MDC yahamba ukana kapvatsi taratibu ndro djina yo badilisha ya mahadisi na Azali, sha Azali feri mtowa ha nvu, sha tsi mahadisi, ngwakubali. Waparokia dictature itolwa ha discussion. Kapvatsi dictature itolwa ha wema. Donc, ngomangalo ka MDC mdjipanga, ba, mtowa sasa, Azali, yo nde kweli, yo nde kweli. Marahaba. Ayuba?